السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sining tomatoa malebbiku, silessurekku yang insya Allah pada namaseiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosukkuru maraja tenrigangka lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba sininna pappinyameng pada engkai narekki. Isalaiwi bolata, ipakedo lanro aleta, nasibawa ati macinnong menunaikan salat maghrib berjamaah. Tapporona insya Allah ri tungke-tungke ekkana ajita, kita mendapatkan 10 pahala, menghapuskan 10 dosa, dan insya Allah mengangkat 10 derajat kita ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kotoparo tapporona insya Allah kita mengikhlaskan hati dan jiwa kita, nasaba ipangngolo lanro aleta, ruku sujud sompai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapporona mencaji perwujudan akan ketaatan kita kepada Allah. Mamuare'i nasaba tappa'ta sibawa tau'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita sebagai orang yang paling mulia. Inna akramakum indallahi atqakum. Kotoparo paimeng nasaba engkata paddupai pakkasiwiyangngi. Mencaji saba'i nateddeng maneng sininna pangkaurang ampe kedo masalae mabbola ri atitta. Nasaba narampe ilalang riwaya ri makkadana, kemuliaan seorang manusia weddingngi teddeng. Kemuliaan seorang manusia yang merupakan makhluk yang paling baik yang Allah ciptakan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wedding jaji nassabari nasaba engkana sipa mabbola ri laleng atinna, yang sesungguhnya itu bukan sifat manusia. Salah satu sifat melo iala assipparingerrangeng, iyanaritu sifat nabolaiye Iblis laknatullah. Narampe ilalang riwaya ri makkadana, suatu ketika Iblis pernah mengajukan permohonan kepada Allah, barai naiyaddampengeng maneng dosana. Ri purana isuro messu pole ri surugae. Lalu kemudian dikabarkan kepada Iblis makkada, weddingmo naddampengeng maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sininna dosata, laoki suju ri kabburu'na Nabi Adam alaihi salam. Ketika mendengar berita ini, ketika itu muncul kembali sifat takabbur, sifat kesombongan yang dimiliki oleh iblis. Mette'i tuwoi lagi biasa, isuroka suju, na de usuju riolona. Lebbi-lebbi pamekkukuhe, apa mateni. Maka samaturu i anre gurutta makkada, ketika itulah pintu pengampunan Allah kepada iblis sudah tertutup untuk selama-lamanya. Mudah-mudahan insya Allah maringang aleta roko, maringang aleta suju, namaddunu maneng sininna sifat sombong engkae mabbola ri atitta. Tabe, apakah mungkin kita sombong saba waramparatta? Apakah mungkin kita sombong saba pangkat jabatatta? Atau bahkan mungkin kita sombong karena kita dipandang ahli ibadah? De'gaga laleng idi rupa tauwe, na ibolai iro sifat takkabboro'e, sifat talliwa-liwae, sifat kesombongan, karena yang bisa memiliki sifat itu sesungguhnya hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Selanjutnya yang kedua, saya mengajak kepada kita semua, pada jagaiwi aleta pole ri pakkalonto-lonto'na setangnge. "Udkhulu fis silmi kaffah," kata Allah. Masuklah ke dalam Islam secara utuh. "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Dan janganlah engkau mengikuti bujuk rayu syaitan. "Innahu lakum aduwwum mubin." Karena sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Nabiullah Adam alaihi salam, ketika diciptakan oleh Allah lalu kemudian diberikan fasilitas yang paling sempurna, itaroi ri onroang sukku pappinyamangnge ilaleng, iyanaritu suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nainappa ipassukku si nyamanna nasaba diciptakan oleh Allah makhluk sebagai pendamping hidupnya, iyanaritu Sitti Hawa. Ternyata Nabiullah Adam alaihi salam sibawa Sitti Hawa tergoda oleh bujuk rayu syaitan. Disimpulkan secara singkat, aga pakalonto-lontoi, aga saba' napakalonto-lonto pole ri Iblis laknatullah. Yang pertama, karena syahwat dan keinginannya terhadap sesuatu. Ya. "Wala taqraba hadhihi syajarah," kata Allah. Aja' lalo muaddepperi iwehe siddi to ajue. Satu dari sekian banyak nikmat yang Allah simpan di dalam surga, yatteangngi Nabi Adam untuk depperiwi. Tapi karena nafsu syahwat keinginannya, maka Nabiullah Adam tergelincir kepada dosa dan kemaksiatan. Mencaji pappangaja'i bahwa dalam kehidupan kita sehari-hari, Bapak Ibu hadirin tomatoakku, silessurakku yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Terkadang anu beccu, hal yang sepele yang bisa menyebabkan seseorang itu terjerumus kepada dosa dan kemaksiatan. Terkadang sesuatu yang mungkin dalam pikiran kita biasa mi, tapi ternyata berakibat yang sangat besar, maladde' makkasolang lao ri aleta. Maka nasuroki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Kulu min rizqillah halalan thayyibah." Makan dan minumlah dari rezeki Allah yang diberikan kepadamu yang halal lagi baik. Tabe mello addampenga, magi na walai ada na iyala assiparingerrangeng. Sekarang luar biasa ujian kehidupan kita. Maha besar Allah dengan segala firman-Nya. Pula maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Makkukkue Bapak Ibu, dua hal yang menjadi tantangan kehidupan kita ri sesena anre sibawa inungnge. Yang pertama, tantangan yang berkaitan dengan standar kesehatan kita. Sekarang ini kita dijajah oleh kebiasaan makan dan minum yang menurut ilmu kesehatan sangat berbahaya. Akhir-akhir ini kita sering melihat, mendengar informasi, bakka sikira ri to mareppota mate silalona. Walaupun yang namanya mati, amatiangnge pattaro mannassana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nayakia lalangi to makkutana ri tau accata, ri sesena pahangngi tentang teori kesehatan. Ternyata beredar di tengah-tengah kita sekarang makanan-makanan yang mengandung zat yang berbahaya. Berbahaya pertama, nasaba dia mengandung unsur-unsur kimia yang sesungguhnya de nasikananga sibawa anre sibawa inungnge. Kedua, dia berbahaya karena ternyata mengandung unsur-unsur yang dalam syariat Islam haram. Maringngerranga mairo, wettunna biasa karebae, ciddimi onroi mita kareba di saluran televisi Republik Indonesia. Dulu pernah heboh tahun 80-an karena beberapa produk makanan, kosmetik, dan kebutuhan sehari-hari ditarik oleh Balai POM, Pengawas Obat dan Makanan. Salah satu sebabnya wetturo wingngerang di zaman Presiden Soeharto, nasaba dia mengandung unsur pole ri bawie. Makanan minuman yang bahannya bersumber dari unsur babi. Padahal rioloro makurang mopa alat. Sekarang kita menemukan keadaan tersebar makanan-makanan ini di tengah masyarakat yang dia berlabel halal. Naudzubillah, kita berlindung kepada Allah. Padahal sangat ketat menurut bicaranna to mapparentata. Kenapa kemudian ini bisa lolos? Ujung-ujungnya pejabat berwenang memohon maaf. Masya Allah. Ini musibah besar buat kita. Begitu pula dengan makanan minuman yang mengandung zat berbahaya, yang menurut aturan ini tidak boleh beredar secara luas, tapi faktanya kemudian, ya mana? Mulai dari jajanan anak-anak kita di sekolah, konsumsi kita di setiap waktu, labaki. Sehingga Bapak Ibu, terpulang kepada prinsip pertama tadi, mari jaga keinginan syahwat kita terhadap makanan dan minuman dengan cara pilih makanan yang halal lagi baik. Maka cocola dadanna Puang Allah Ta'ala, Allah menggandengkan kata halalan thayyibah. Bukan hanya sekadar halal secara syariah, tapi dia juga baik secara ilmiah. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu hadirin yang insya Allah dirahmati oleh Allah, Iya weddingnge maladde makkasolang lao ri aleta, karena kita menuruti nafsu kita, menuruti syahwat kita, menuruti pikiran kita yang menganggap kita inilah yang paling benar. Ini juga masalah serius dalam kehidupan bermasyarakat kita. Bukan hanya persoalan tabe kehidupan sosial kemasyarakatan makkukkue, jago maneng tu mappolitik. Tania alena melo tama calon bupati na boe, alena napahang manengi paddissengeng pemerintahangnge. Nacau'ni to pura sikolaiwi. Ya. Begitu pula tabe dalam kehidupan beragama, maega ri pallawangatta tidak pernah menuntut ilmu agama secara formal, de' nengka namassulekka tudang sibawa panritae, alena maneng mani naseng cocok. Sala manengngi idi ko tania ranganna. Ini masalah. Suatu ketika Imam Abu Hanifah pernah bertemu dengan seorang anak kecil, yero anak beccu'e pakai sandala maka raja. Yang menurut pakkitanna Abu Hanifah, wae, abala iye, anak-anak beccu massandala maka raja. Maka oleh Imam Abu Hanifah, naemparangi lapong anak-anak. Makkeda, "Mbo, manengka namaloppo ladde sandala'ta? Hati-hatiki. Jakkammai saba itu sandala'ta maloppoe, nakannaki abala." Lalu kemudian mappebaliwi lapong anak-anak yang membuat Abu Hanifah tersentak. Makkedai lapong anak-anak, "Nigaki tu natapangajarika?" Muncul perasaan Abu Hanifah, "Weh, nacapa-capaka anak-anak." Narampe makkeda, "Mupaham muaga, Mbo? Iyana itella Abu Hanifah. Orang-orang memanggilku dengan gelar Imamul Akbar, Imam Besar." Mappebali si lapong anak-anak, "Wahai Abu Hanifah, hati-hatilah engkau dengan gelar imam besarmu itu. Hati-hatilah engkau dengan gelar imam besarmu itu, jakkammai. Iyetu gelar imam besarta, patamaki ilalang neraka." Masya Allah. Jawaban seorang anak kecil yang membuat Imam Besar Abu Hanifah tersentak dan terdiam, de nulle pubalini paimeng. Olehnya itu, Bapak Ibu hadirin, tomatoa malebbiku silessurekku yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Saya kembali mengajak kepada kita semua. Loni mai. To pada lisu paimeng menyadari bahwa sesungguhnya yang pertama, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. De'gaga elo'ta, de'gaga ulleta, sangadinna pattolong manengmi pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Segala apa yang kita miliki sekarang sesungguhnya itu hanyalah pinjaman dari Allah. Mungkin kita yang sudah terasa nikmat, nyaman dengan harta kita, seketika harta akan hilang dan lenyap. Kita mungkin yang sudah merasa aman, nyaman dengan pangkat jabatan kita, suatu ketika pangkat jabatan akan meninggalkan kita. Bahkan, Bapak Ibu, kita yang sudah merasa sangat nyaman dengan kehidupan kita, suatu ketika kita akan mati. Yang tidak ada yang bisa menolong menyelamatkan kita pole ri peddi'na amateangnge dan pedihnya kehidupan sesudah mati, sangadinna pattolonnami Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila," kata Allah. Dan tidaklah Aku berikan ilmu kepada kalian, sangadinna cedde laddami. Kita mungkin yang Allah titipkan ilmu pengetahuan kepada kita, hati-hatiki. Pakkiguna madeceng laloi paddissengetta. Taro laloi paddissengetta tidak menjadi jalan kita menjadi sombong di hadapan sesama manusia, bahwa kitalah yang paling benar, kitalah yang paling tahu, kitalah yang paling faham. Karena sesungguhnya kebenaran itu pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mi assalenna. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Jangan kita gampang menganggap seseorang itu salah. Jangan gampang kita menganggap seorang itu keliru. Dan jangan gampang kita menuduh seorang itu sesat. Karena sesungguhnya pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mi paddissengeng mannessae. Kewajiban kita hanya menuntut ilmu kepada orang yang memahami ilmu dan hakikat ilmu yang sesungguhnya. Kewajiban kita mattuntu paddissengeng pole ri panritata anre gurutta iya mannessae paddissengenna lettu lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, mari kita sebagai manusia jangan jauh dari sifat sukkuru. Setelah kita mencoba berusaha menghindarkan diri kita pole ri sifat sombong, angkuh, takabbur, dan sebagainya, saya juga mengajak kepada kita, mari jaga sifat sukkuru. "La in syakartum la azidannakum," kata Allah. Yako to sukkuru, maka natambai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala itu pappinyamangngi engkai ri aleta. Kita bersyukur, alhamdulillah, napinrangiwi sunge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. To engka mupa pappakedo lanro aleta lo ri masigie. Di tengah banyak saudara-saudara kita yang mungkin saat ini de' to managaga reppana maladda, de' to naterhalang nasaba malasai, naiyakia mereka lebih merasa nyaman tinggal di rumahnya, mereka merasa lebih nyaman berada di tempat-tempat makan, minum, istirahat, rekreasi. Na de' nallo ri bolana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang disebut dengan hidayah yang tidak diberikan oleh Allah kepada semua manusia. Sangadinna Allah memberikan hidayah. Yahdillahu man yasha. Allah memberikan hidayah kepada siapa yang Ia kehendaki. Iyana maladde parellu isukkuruki he. Semoga kita senantiasa istiqamah dalam ibadah kepada Allah, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjaga hidayah ini, na aja lalo kasi na icarobeanga wattue yang kita tidak tahu berapa lama lagi jatah waktu yang Allah berikan kepada kita, nalaba pakkasiwiangngi, laba wattu sumpajangngi, de' tollo ri masigie mabbere jama. Kita pula bersyukur kepada Allah yang masih diberikan nikmat waktu yang lapang. Nato engka tuda-tuda cinampa ri purata massempajangngi untuk siparingara ri sesena paddissenganna agamae. Yang menurut riwayat, siapa yang duduk sejenak dalam majelis ilmu, maka dia mendapatkan pahala seperti dia sholat sunnah sepanjang malam. Masya Allah. Di tengah sebagian saudara-saudara kita mungkin sekarang ini de' to managaga reppana, de' to managaga pakkaleali, tapi mereka memilih berada di tempat-tempat yang lain, padahal di masjid kita, Masjid Raya Rappang ini terbuka lebar, taman di antara taman-taman surga, situru inasengnge Nabitta bahwa sesungguhnya majelis ilmu itu adalah taman di antara taman-taman surga. Maka kita patut bersyukur, kita menjadi bagian dari penghuni taman-taman surga yang Allah siapkan ri wanuatta e, di negeri kita, ri kampotta e, di tempat kita, Masjid Raya Rappang ini. Kemudian yang ketiga, dan ini yang terakhir, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kita adalah orang yang istiqamah Bikalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukan hanya sekadar nasaba tuli ipaui la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi hakikat yang sesungguhnya dari upaya kita mempertahankan kalimat la ilaha illallah adalah senantiasa kita berada dalam keadaan ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hakikat kalimat la ilaha illallah tercermin dalam ketakwaan kita kepada Allah. Ketakwaan kita kepada Allah tercermin dalam kita istiqamah pugau'i sininna parentana Puang Allahu Ta'ala, dan kita bersabar untuk senantiasa menjauhi larangan-larangan Allah. Kita berdoa kepada Allah, doakan diri kita, keluarga kita, para pemimpin-pemimpin kita, guru-guru kita, kotoparo wanuatta, tapporona insya Allah, rahmat hidayah Allah senantiasa tercurah kepada kita semua. Kita pula berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah kita dijauhkan dari bujuk rayu syaitan, sehingga insya Allah kita mendapatkan kesejahteraan hidup dunia, tuju sininna jama-jamang linota, dan insya Allah kita disiapkan tempat ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ucapan terima kasih, penghargaan yang setinggi-tingginya pada seluruh panitia masjid, pada seluruh jamaah Masjid Raya Rappang yang memberikan kesempatan kepada saya untuk tettong ri olo alabbiretta maneng. Bukan bermaksud untuk menggurui, nayakia iyalai saba atau pada engka lolongeng pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Permohonan maaf yang sedalam-dalamnya jika keberadaan kehadiran saya ri onrong malebbitta he ada hal yang tidak berkenan, de nasicocok pahatta, de nasipato kebiasatta. Itu datang dari diri pribadi saya kepada Bapak Ibu hadirin, millau addampengeng maraja. Jika ada yang benar, engka cocok tongeng pole ri urampe, mona cedde laddami, pole Puang Allah Ta'ala manengngi assalenna. Kebetulangngi melalui lilaku sibawa timukku naweddingngi urampe, tapporo namencaji pappangaja lao ridi maneng, terkhusus kepada diri saya pribadi. Billahi taufik wad da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.